cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhybydd bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo. Helo! Croeso nôl. Croeso nôl, ni wedi bod bant am bythefnos. Wel, ni. Ti. Fi wedi bod, wel, yn ei ffwrdd am wythnos, a mae'r pods wedi cael break on. We're back, baby. Yeah, fi wedi colli... O, ni'n mynd i dweud ti. Fi wedi colli... Ti'n cael dweud yna? Fi wedi colli ti a little bit, ond fi wedi colli y grandawyr mwy. You know? No, Cool. true, yeah, ffrind o fi. OK, nice. Lle ti wedi bod? Ski. Ski. Ie, fi Sut fan oedd e? sgio yn Le France. Le France. Dim onion soup? Na, dal ddim yn sŵp. Lot o gaws. Yeah. Mor ffynnu, rai. O'n i'n meddwl, ni'n mynd i fod yn sgio, a o'n i mor lwcus ar tywydd. O'n i'n meddwl, sgio, pretty much 9 to 5 bob dydd. Fel Break full-time bach gael job. Cinio, fel full-time job. Yeah. O'n i'n meddwl, fi'n mynd i ddod nôl, like, skinny queen. Hilarious. Nagi nes i wneud oedd bwyta caws, so na. Opposite. Opposite. Yeah. Ond Ideal. wertha, 100%. Delicious. A oedd e'n gorgeous. Nes ti cwmpo lot, neu sut oedd yr actual sgio? Ti'n good? Nes i actually ddim... Nes i cwmpo llai na unrhyw un arall. Do fe? Do. Came back to me. Falle ti'n fwy fel risk, dim risk averse un arall. I wouldn't say so. Really? Now, off-piste, woo! Whoa, it's Yeah. lawr fel black slopes neu yn y bit. On the first day. Na. Yeah, I know. Mam fi fel... Wow. Oh, Catrin. Oh, Catrin, paid. Da iawn. Yeah. Oh my god, proud. O'n i yn Black quite proud. slope. Da Yeah, iawn. fi'n meddwl oedd Rach, a probably lleill to a degree, ond Rach mwy na neb, yn probably neitha relieved bod fi'n Okay. cofio sut mae'n neud. Yeah. So- Yeah, because, you know, you don't want to be the one person sy'n fel slow up pawb lawr. Na, bydde fe wedi dal hi nôl. Yeah. Bydde fe wedi dal hi nôl. Oh, Ond na, oedd e'n amazing. gred. Beth wyt ti wedi bod yn neud yn fy absenoldeb? Gweithio. Dim byd Okay. exciting yn anffodus. Dim hwnna ddim yn wir. Be? Mae dy ti housemate newydd. Housemate gorau yn y byd, ond i bai Sam, obs. A he's dyn dwad. Yeah, mae Rosie a Gath officially gyda ni. Hey! A mae hi mor cute. Mae hi'n adorable. Mae hi'n lush. Mae hi'n gadlu fi creidlo hi fel babi, which is all I want. A just rhoi suses i hi. Obviously, am fel limited time, wedyn fi angen rhoi lawr. Ond mae hi hefyd gyda, fi dechrau dysgu be mae hi'n neud, fel be yw routine hi. Yeah. So, achos fi'n codi am gwaith am 6 y bore, nawr mae hi'n gwybod routine fi. So, bore yma, a ni fel, okay, fi'n gweithio adra, can have a little bit of a lie-in. Na, 6am sharp, mae Rosie yn iste ar chest fi, yn edrych arno fi. Fel, i fod fel, feed me, you bitch. So, yeah, so nawr fi fel, this is my life. Oh. But I wouldn't change it. Mae hi'n cute. Ti'n dweud y gair breakfast i hi, fel breakfast? A mae hi'n mynd, oh! Fel mae hi bron yn fel imitator. And, yeah, she's cute. Ydy Cathod yn gallu deall geiriau yn yr un ffordd mae cwn yn? Yeah, I dunno. ydyn, yeah. So fel, mae hi'n gwybod beth yw breakfast, mae'n gwybod beth yw dreamies, mae'n gwybod beth yw outside, a pethau fel yna. Achos mae hi'n outdoor cat, ond yn amlwg mae hi wedi dod i ni o tu arall, mae rhaid i ni fel acclimatisio hi'r tŷ. So Yeah. mae hwnna'n cymryd tua pethefnos, 2 wythnos. So dyn ni ar yr ail wythnos, so gobeithio erbyn diwedd wythnos, she can be free. Ond mae'n cadw tri a dianc. Oh, Yeah, a Less so than ideal. o'n i fel 7 o gloch o bore the other day yn chaso hi rownd y gardd yn trio cael hi nôl mewn. A nath cath Neil, ti'n gwybod Neil? Fi wedi sôn am Neil. Na, So ond ma' 'na- bydde fi'n gwybod pwy yw Neil. Mae yna 5 cath. Cath o'r enw Neil. Wel, ni ddim yn gwybod enw go iawn e. Oh. Mae yna 5 cath sy'n just yn byw rhywle yn y neighbourhood a maen nhw Right. just yn ymweld â ni. Yeah. So ni gael nhw mewn, obviously. So ond ni di gofod enw nhw, achos mae yna gormod ohonyn nhw. So Neil, mae'n fel, he loves us. Mae'n o leia unwaith y diwrnod oedd e arfer dod draw, just have a 3-hour nap a wedyn gadael. O'n i'n meddwl bod ydych chi gath ar un pwynt, cos oedd yeah. Cath wastad ar Instagram ti. Na, A ni fel, that's Neil. okay, Yeah. hello Neil. Ond nath Neil trio dod mewn pan nath Rosie trio diang, so Rosie'n hisso, and it was a whole kerfuffle, o'n i ddim yn gwybod be i wneud, o Sam yn cysgu. But I got her in. She didn't like it, but I got her in. O, da So iawn. yeah, fi'n hapus i gael furry friend yn y tŷ. Mae hi yn cute. Un bach llwyd yn dyfa. Well, O, na. gwyn gyda bits o llwyd, yeah.
Okay. Bron. Salt and pepper. Salt and peps. Yeah, mae hi'n old lady, actually. Yeah, mae hi'n... Well, ni ddim yn siŵr exactly beth yw oedran hi, but we're thinking like 8 or 9. Oh. Yeah. Yn ei hoedau hamser. Ydy wir. Mature. She needs to be in... She is in a retirement home nawr. Nice. Era. Hi fel... So, o'n i'n meddwl bod hi'n fach, ond mae hi'n mwy fel Gillian Anderson kind of stage of life. Yeah. Ond mae Nice. hi'n actually... Mae hi'n weddol fach, ond mae just got loads of fluff. Fel, os ti'n fel... Mynd fel hwn i hi... Yeah. Fluff, hanner ohono fe. Mae fel sponge yn mynd lawr. Mae fel cymryd yr impact. Yeah. Mae hi'n gorgeous. Dwi'n be aros wedi digwydd ers i ti fod i ffwrdd? Na. Y Grammys. Oh, yeah. Nes ti wylio fel neu just clips ar socials? Nes i just gweld clips ar socials. Yeah. Taylor Swift having the best damn time. Mae hi wastad yn. Fel, mae hi methu dawnsio, first of all. Nag yw. Nes i fynd i'r Eras Tour. Yeah, heavily choreographed. Yeah, dwi hi methu. Na, just dim fel Ond ma' hwnna'n natural fine. rhythm. Sydd yn funny, achos obviously... Mae hi, obviously, yn gaddorol. Ond it speaks to me, fi'n uniaethu gyda hwnna. Yeah, same. Ond be o'n i'n caru amdano fe yw, she was pretty much one of the only ones oedd yn just yn dawnsio i bopeth a canu along. And fel, have a great time, guys. You're at the Grammys. Mae rai ohonyn nhw fel pretty cool. Yeah. Ond nath Beyoncé, not that I'm putting shade on Beyoncé, nath hi ddim ond cyrraedd tan fel just cyn i award i cael ei gyhoeddi. Na. Do, nath hi sneak o mewn i cael just cyn nath nhw gyhoeddi'r country album. Oh. But fair play, it's a long bloody night and she's Beyoncé. Do I mean? Yeah, mae bach fel, yr unig peth ni'n mynd i ddod yn agos at i'r Grammys, probs, yw ceremony graddio, pan ti'n gorfod... Ti'n gwybod na? Wow. Dyna beth ti'n dweud ti'n fwy a be a BAFTA Cymru? Fi ddim wedi bod. Na fi. So there we go. O, fel ni'n bersonol fel Cat a Catrin. I mean, meddwl ti just yn meddwl fel us lay people. Well, surely there's like... Oh, yeah, sure, ond Ydy ni yn i fi'n bersonol, bersonol, cos fi'n cofio meddwl, oh, big day, graddio, cool, yeah, Yeah. rock up, a wedyn, mae'n exciting am y 4 munud cyntaf, pan mae pobl fel, woo, maen nhw'n cyhoeddi enw rhywun, a mae Yeah, pobl, ti'n woo, mynd ar y stage. ond maen nhw fel 1,000 ohonoch chi, so... Yeah, wedyn mae'n boring. Erbyn ti cyrraedd lawr yr alphabet. Yeah. Mae'n fi'n, ti'n modd, Herbert, mae'n eitha agos at y top. Oedd y Yeah. dal yn really boring. O'n i, yeah, ti ar... Well, ti'n be, mae graddio, o'n i, dde bach yn annoying i fi, achos nes i wneud cwrs hanner a hanner, drama a busnes, ond am rhyw reswm, o'n i ddim yn caniatáu ni graddio gyda pobl drama neu'r pobl busnes, o rhaid i fi graddio gyda pawb bod ar hanner a hanner cwrs. So o'n i'n ystod drwsnesu pobl nath wneud fel Saesneg a criminology. Ti'n mynd nabod nhw'n gwybod? Dim yn nabod unrhyw un yn ceremony fi. I know, so rubbish. So ges i ddim lluniau gyda ffrind. Well, look, oedd ffrindiau fi ar y cwrs drama yn graddio'r bore yna, so we were all in gowns at the same time, so ges i lluniau elsewhere gyda nhw. Ond o gwmpas yr actual ceremony, o'n i ddim yn nabod neb. Mae hwnna'n bizarre. O'n i'n gwybod ti wedi gwneud busnes. Yeah, big mistake. Achos nes i fe yn y blwyddyn gyntaf and then realise, like, why have I chosen to do this? I feel like I've got zero creativity. So when es i'r cwrs drama, and then I was like, well, let's keep half and half, because fi'n gallu gwneud tri-modules business that would be useful and not just do a full drama course. Yeah. Twa? Dyna ti. Yeah. Tan a couple of fisoedd yn ôl, o'n i'n meddwl bod ti just i wneud Ffrangeg. Well, I did, to I be ddechrau gyda, fair. yeah. It was a rocky road. Dysgu rhywbeth newydd bob Ond a tro. lot yn digwydd yn y tair blynedd yna, and yeah. Yeah. Oh, neis i cael ti nôl. Diolch. Dim problem. Wythnos diwetha, gathon ni rhywbeth o'r enw Lunch and Learn yn gwaith. Ooh. So basically, maen nhw'n fel dod â pobl mewn o'r outside, a maen nhw'n dysgu ni am pethau. Just am ddim, a ni'n cael bwyd a pethau, which is lovely. Hyfryd. So gathon ni nutritionist wythnos diwetha. I know, oedd e'n amazing. Oh, so dim byd i wneud gyda swydd ti? Na, dim byd i wneud, mae beth yn, so unwaith gathon nhw wild swimming pobl yn dod mewn, dawn stalkers. Yeah, no, a nath nhw dod ar ice bath gyda nhw. O'n i ddim yna am hwnna, so nes i ddim wneud. Oedd pobl wneud e? Do. Dim ond fel cwbl. Catch and race nath i wneud e. Bym, fel Fel pants yn y a car socks? park orchard, yeah. Genuine. Nhw ddim gwisgo gwisnofio? Well, yeah, mae rhaid i gwisgo gwisnofio. Oh. Ti'n just mynd mewn yn y nude. Na, ni'n meddwl fel, ond mae rai bod nhw wedi paratoi nhw ar gyfer yna. Oh, yeah. Otherwise mae fel, ti'n gwybod pan ti fel ddim yn dod o pig kit ti? Yeah, ti'n gwisgo bra ti a fel little vest. Yeah, na, oedd pobl yn gwybod o flaen llaw. Yeah, os ydych gathon ni nutritionist, a ddim mor ddiddorol. Oedd e'n ddiddorol achos, nath e, yn gyntaf oll, dim ond un dyn allan o'r swyddfa nath sain o lan i leid it was all women. A, ond hefyd, oedd e fel,
di dweud, which I was like, yes. Gallu fe rhoi'r, os dde eisiau gwneud fel experiment ar rhywun, os oedd fe'n dyn yn neud yr experiment, gallu fe rhoi, whatever, like a nutritional advice I 5 o dynion, and pretty much it's a controlled environment. The results, and you can pretty much trust it. Ond mae'n really anodd I wneud yr un experiment gyda menywod achos o cycles. Bydd rhaid i'r menywod I gyd fod ar yr un cycle gyda'r un fath o symptomau. Yeah, all of this stuff. So dyna pan mae'n dweud fel, os ydych chi'n fenyw, it's not a one-size-fits-all advice. Mae rhaid I chi gwybod loads fwy o gwybodaeth o gwmpas y cycle I gallu ffigro mas. Yeah. Be sy'n, yeah. Mae'n fascinating. Ydy, mae fe. Cyn I fel, a lot of it makes sense. So nawr, un o'r tips nath o roi fi, achos I'm a sucker for a Rennie. What? What do you mean, be, just in general? Well, as in, fel, acid reflux, my God. Oh, I'm burping like crazy. And fi'n gwybod, fi sy'n editor audio. It's rank. I don't know how I drink 0 fizzy drinks. Fi'n mynd, Nes I cadw bit mewn, nes I drive on socials ni. Nes I dynnu y mas o'r audio. Do fe, nes I cadw mewn. I have no shame. Listen, we're all humans. Nes ti ddweud, tynnu hwnna mas. A mi nes i. Do fe? Nes I drive mewn o'r social clip. Fi'n gwybod. Oh, well. Clearly I lost all shame by the time I was editing. I was like, fuck yeah, I can't be arsed. Ond yeah, so fi fel arfer cymryd Rennies am hwn, yeah, okay. So top advice. And I think ddweud, well no, because that actually just dampens down your stomach acid, whereas what you want is to refill your stomach acid. Oh. Because basically mae y lid sydd yn stopio'r stomach acid from mynd lan y gwrdd. Mae hwnna, pan oes dim digon o acid, mae fe'n fwy tebygol o agor. Whereas if you've got more acid, it's more likely to close. Okay. So mae rhaid fi ail llenwi'r acid. So I've been taking apple cider vinegar. Oh, nice. It's strong. Yeah. Mae fe'n llosgi. Be, just benni hun? Fi'n mix fe gyda squash. Fi wedi cael fel a raw stuff, which has got something called mother in it, which is basically Mother? fel... Dyna beth maen nhw'n galw e. Mae basically just yn fel all the like good... Because it's raw organic. Fel Okay. mae'r bits o'r afal a stuff shit yna fe. Yeah. And yeah, mae'n really good. I think you should try it. Falle I ddod a shot o apple cider vinegar I ni ddechrau'r pod tro nesa. Yeah, falle. Fi'n dweud bod fi'n mynd I trio dim wythnos hyn yn hectic. Yeah. Ond wythnos nesa, trio back on it since when. Yeah, just fi angen symud mwy. Symud mwy. Ti'n mynd ôl I pryd mae pêl droed nesa? Fi wedi bod yn chwarae pêl droed, Yeah. ond ni wedi bod yn oes cwpl o wythnosau, ond fi wedi gofyn miss a cwpl. Bys ti'n fel mynd i'r gym, like, does that interest you neu na? Bys ti'n well gen ti'n fel group sports neu? Yeah, definitely fel team sports. Yeah, chos ti'n such a social butterfly. Ydw. Ti yn am y social, fi'n meddwl. Mainly, yeah. Falle, Yeah. dyna'r issue. Yeah. Mynd I football. Chi'n mynd yn fel pints ar ôl, neu na? Fi'n trio bob tro. Fi'n mynd, guys, cheeky half. Oh, Fi fel, dyna rôl fi, really. yw trio cael pobl I, yeah. Yeah, maen nhw wedi nominate fi'n social sack. Mae hwnna'n neud sens. Mae fel fi yw'r fel Queen of the Party Planning Committee. Yeah. Fi di literally ennill gwabre yn gwaith am party planning fi. Do fe? Do. Fi'n mwy fel... Ti'n mwyn fydd o rhywun sydd ddim yn gweithio gyda fi, so dyn nhw ddim yn gwybod. Rhywun ar y fi dod ar y flan yn personality hire. You do bring. Ond o'n i kind of fel... Well, Fi'n gwybod... Not being funny, fi'n gwybod bod fi'n da ar job fi. Fi'n neud good job ar job fi, that's fine. Ond fi ddim yn meddwl bod that bad. Ti angen cael cwpl o bobl sydd yn... oed. Gos, a screw Good energy. Yeah. Screw loose. Ond ysbryd mae'n rhywbeth dda I roi ar CV fel I was the personality hire. I don't know os ma fe, cos maen nhw fel... Well, cos mae gen ti'r qualifications ar popeth all I back of a lan, just 100%. fel the main thing Like is other personality. Yeah, it's what? Yeah. So I'd gwybod pa fath o hire bys y fi. Ti'n organised iawn. Yeah, ond mae hwnna bach o fel neurospiciness, achos mae mwy fel, fi methu sef ymlaen I tasg all tan bod fi'n gorffen tasg, so dyna pam I just get shit done. A wedyn fi'n burn o fy hun mas. Opposites. This is, yeah. Ond dyma Falle dyna sy'n gweithio. Yes. Nice that, guys. Sorry, just eisiau mynd yn un o'r Grammys yn gyflym. Okay. Nes ti weld gwisg? Nes I wneud Instagram post am hwn? Y ti? Na, un Chapel Roan. Oh, yeah. Hi wedi gwisgo fel Rala Ruddins. Ruddins. Ydy hi'n gwybod am Rala Well, Ruddins? na. Ond falle dysyn ni addysgu hi am Rala Ruddins. Slide into the DMs.
fi wedi gweld loads o memes o gwisg hi ddo. Oedd loads o pobl yn dweud oedd hi'n edrych fel... Oh my god, nos yna un. Ti'n cofio yn Santa Claus neu rhywbeth? Oedd yna elf nath wneud y siocled poeth? Really specific reference. Yn Santa Claus, oedd na elf yn neud chocolate pie. What are you on about? What do you mean? Okay, Film? move on. Yeah, a film Santa Claus. Gyda what's his face? Na, okay, well, forget it. Os oes unrhyw un o mas yna'n gweld y reference, enw i fel Susie neu rhywbeth, ac oedd hi fel... Oh! Ac oedd hi'n neud chocolate poeth really nice, mae'n fel cwpan metal. Okay, ringing a bell. Yeah, ac oedd hi'n gwisgo het, mae'n siŵr, ac oedd yn edrych fel het chapel roll. Like, that's the reference I have. Nice. Okay, os bys y ti'n mynd i ceremony wobrwyo cyn bo hir ar gyfer rhywbeth, a fys y ti eisiau edrych yn fel crazy, out there iconic, neu just yn fit? Mae'n dibynnu ar star power fi. Os o'n i'n huge... Yeah. Yeah, out there, iconic. Really? Fel Gaga, Chapel Roan. Yeah. Like, you can get away with it. Yeah. Os o'n i just yn fel Taylor Swift, you just do the sexy with the T. Ti'n bo? Oh, yeah. Yeah. Fi'n... Be beth sy'n ni'n gwisgo? Fi'n meddwl beth sy'n ni'n trio wneud fel, like, really good suit. I knew you were good... Cywod. Suit. Yeah, ond o'r un lliw. Think like... Harry Styles. Leah Williams. Sure, Harry Styles, actually. Yeah. Ti'n gwybod be? Ti'n gwybod suit fi yn gyda glas open fi? Shirt. A suit ti Nes i glas wisgo fi. fe pan nath ni'n neud y thing Pride Pride. yna. Nes i gael hwnna di wneud i fi pan nes i mas yn Vietnam, chos oedd y, ti'n modd, oedd hwnna'n just y cyfle gorau i wneud hwnna, yn lle o'r enw Hoian, oedd yn awesome. Nes i fynd â llun o un o suits Harry Styles a gweud, hwn, please, yeah. Oh, well, cute. Yeah. Wedyn bod nhw wedi gwneud hwnna. Yeah. Oh, nice. Ond, fi'n meddwl bys ni yn... Ti'n meddwl be? Sorry, mynd ni off y Grammys eto. Ond fi wedi bod yn cael dilemma ar hyn o bryd. Okay. It's not a crazy, fel, serious one. Yeah. Ond, mae braw bach fi'n priodi mis Mai. Yeah. Fi angen penderfynu beth i wisgo ar gyfer i briodas. O, ti dal ddim yn gwybod be i wisgo. Ydyn nhw wedi rhoi fel colour palette i ti? Na, fi'n kind of vaguely gwybod beth yw e. Okay. Ond dim rai fi stico. Dim ot. Na. Ond mae kind of lliwio bys ni falle'n gwisgo anyway. Yeah, cool. So ti'n gallu ail ddod i gwisgo fel stuff? It's not like a one-off? Na, probably. Okay. Byddwn ni yn gallu. Ond fi fel... byddwn ni yn gallu. Ond fi just... Fi'n mynd gwybod beth yw e, sydd yn hala fi feddwl mwy am hwn na fi wedi ar gyfer unrhyw beth arall. Fi'n meddwl achos fe yw'r cyntaf mas teulu ni briodi, mae'r lluniau yma'n mynd i fod lan. Fi'n teimlo'n really fel, beth fi'n mynd i wisgo? Ydw i'n mynd i wisgo... Cos ydw i'n mynd i wisgo rhywbeth mwy feminine? Ydw i'n mynd i lun o mwy mewn i fel... Fi'n meddwl bod bynnag ti'n masculine gyfforddus i wisgo. Os mae'n helpu... chwar fi yn priodas brawd fi. Yeah. So gyntaf fi briodi o'r teulu. Yr unig priodas o dad di mynd i. Yeah. Oedd chwar yng nghyfraith i wedi dweud, dyma'r palette mae'r bridesmaids a'r bridal party'n gwisgo, bla bla bla. Nath i ddim dweud, you have to wear it, ond it's common courtesy gyda'r lluniau bod ni'n, that we sort of gwisgo o fewn palette weddol agos. Yeah. Ond, okay, so nath ni gwisgo fel, nes i gwisgo soft pink, o dad mewn fel navy blue, oedd mam yn gwisgo fel soft florals, bla bla bla. Chwaer, nice. Neon green. Brat summer? Neon green in 2016, fel 2015. A'r mae'r llun ohono ni hefyd. Not only is she neon green, her ex is also in it. So fi di gallu Photoshop o fe mas. Okay. So it's okay, we've got a good picture without... Well, it doesn't matter now, cos mae'r brawd yna'n cael divorce. So mae'r llun yn dod lawr anyway. Yeah. Okay. Ond, neon green. Oh my gosh. Funny. Wel, dyna'r peth. Fi'n mynd gwybod, fi kind of di bod yn siarad gyda mam yn fel, okay, well, I guess byddwn ni'n kind of... It'll look like a nicer picture os ni'n vaguely coordinated. Yeah, ond just yn precious I'm meddwl. Os chi ddim yn bridesmaids ni, maid of honour yn unrhyw beth. Ond fi a brawd mawr fi Geraint yn neud stwff yn y ceremony. So mi fyddwn ni lan yna. Yeah. Dyw e ddim yn fel... Dyw Al ddim di gweud, chilli please gwisgo rhywbeth fel hyn. Na. Ond... Chi'n rhan o'r diwrnod. Byddwn ni lan yna. A byddwch chi'n yna. cael llun go iawn wedi... Dwi ddim fel just fel pobl yn cymryd lluniau ar iPhones, bydd photographer yn cymryd lluniau. Yeah. Oh, so, fi'n... Ar y funud, fi wedi gweld kind of jumpsuity thing, ond mae'n mwy fel... Mae'n really llac, so mae'n edrych mwy fel ffroc. Bydde ti ddim yn gwybod bod edrych yn ffroc. Nes i wneud rhywbeth tebyg, actually, yeah.
kind of loose. leaning towards hwn ar hyn o bryd. A mae hwnna'n fwy cyfforddus hefyd, os ti eisiau gwneud suit neu ffroc, o leia fel, mae hwnna'n in-between. A peth yw... Ond yr unig peth yw ti bach. A fi'n gwybod. Yn wedig os mae'r strap situation and no bra situation, when you are titties out there, pan ti'n mynd i ti bach. Good point. Rhywbeth i ystyried. Ydy. Mae'n ffynnu, achos mae pobl yn gweithio fi, be bynnag ti'n mwy cyfforddus ynddo, os ti'n mwy cyfforddus mewn suit, fi ddim, fi'n ffain... cyfforddus yn pyjamas fi, bod yn honest, ond that's not an option. Ond fi'n ffain yn gwisgo ffroc hefyd. Yeah, fi ddim yn... Anti-na. I think just because I like a suit, mae pobl yn meddwl, that's like... Bod fi'n kind of fel, oh gosh, drian, mae'n gofio gwisgo ffroc. Fi'n ffain gwisgo ffroc. Ond, mwy masg. Ond, I don't know, mae'n rhywbeth i faddol amdano. Falle thing is, mae'n styles chi'n lico'n fwy nag eraill. Mae'n fel, it's the same principle. Hyd yn oed gyda fel ffrocia, mae'n rhai ffrocia bys ni'n gwisgo a rhai bys ni'n ddim. It's the same principle. Yn union. So, watch this space. Falle na i hala lluniau at y ti a gofyn am gyngor. Mae'n rhaid stories i ofyn yn gyda lleid fa. Yn ni. Gwych chi helpu, diolch. So ti wedi gweld yn ddiweddar y trend ar TikTok, emergency contact? Oh my god, do. So, fi dod fel lan, achos yn gyntaf, fi jyst yn wastad yn gweld dynion, like, as in, mae pobl jyst yn fel cymryd y piss allan o'r ffaith bod y dynion yma yn emergency contacts nhw, a maen nhw'n methu wneud yn beth. Ond nes i weld un yn diwrnod o blaen fel yn ymwneud â fel lesbian relationship, ac dde fel, I will always trust her to be my emergency contact because she does everything, true. Wyt ti, sut fysa ti'n, os ti'n neud fideo yna ar gyfer rage? Oh my god, falle nai, achos, so, unrhyw sydd ddim wedi gweld yr emergency contact thing yma, so mae rhywun yn dweud, and they're my emergency contact, a mae'n fideo o'r person yma, sef, tymod, emergency contact nhw, yn neud rhywbeth really stupid, neu'n really fel, oh my gosh, dyma'r person sydd yn charge os ys rhywbeth, os ys argyfwng yn digwydd. So, un peth, right, and I will say, ar y top, mae Rachel yn really glyfar. Mae hi'n really glyfar. A mae hi'n... Dweud unwaith eto, really. No, mae hi, a mae'n really fel... Obviously, like, love her for so many reasons, ond mae hi'n really ddefnyddiol hefyd. Mae hi'n gallu neud lot o bethau, mae hi'n really dda fel gofalu ar ôl pobl mewn lot o wahanol ffyrdd. Mae hi'n nurse, mae hi'n really handy gael round. Mae hi'n chef. Mae hi'n sporty gal. Mae hi'n sporty gal. She's got a lot going for it, as Rach. Yeah. Oh my god. Weithiau. What on earth? Dwrnod y blaen, o'n i yn y gegin, right? Mae gen i oven gloves, standard double oven gloves. Ti'n gwybod? Yeah. So maen nhw'n ynghlwm yn y canol. Standard double oven gloves. Oh, crachach. Wel na, I don't know why that sounds really middle class. Ond maen nhw'n mae rai fi esbonio, gyda 2 law ar bob pen, wel, un llaw ar bob pen, whatever. A mae yna le ar gyfer y bawd a lle ar gyfer gweddill y llaw. Cool. So mae fel mittens, ond maen nhw ynghlwm yn y canol. Mewn un, Mewn un, to paint a picture. Dwrnod o blaen, oedd Rach, obviously, yn coginio yn y gegin. A oedd hi'n fel, oh my god, oedd hi'n tynnu rhywbeth mas o ffwrn. Oedd hi'n fel, but yeah, she's making hard work of that. Be mae hi'n neud? A oedd hi, oh god, it's because you've got right-handed oven gloves. Is he, what? Because mae hi'n llaw chwith. Is he, what? Is he, it's because you've got, it's because you've got right-handed oven gloves and I'm left-handed. Is he, what are you on about? It's a double oven glove. Oedd hi just yn gwisgo nhw upside down. So oedd bodia hi ddim yn mynd mewn iddyn nhw. A oedd hi fel, because mae'n right-handed. So oedd y bus bawd fan hyn? Oedd bus bawd yn hongian lawr o dan y llaw. So... Oedd hi wedi gwneud real gwaith caled o'r oven gloves yma. O'n i fel... mae hwnna'n really endearing, though. I thought, babe. Mae hwnna'n mor cute. Mae hi'n gallu. Oedd hi just yn cael really fel dumb moment. Yeah. So bit, na fi, like, I would trust Sam 100%. Well, mainly achos fel, mae hi'n edrych ar ôl dad hi'n really dda, a like, there is nothing. Yr unig peth yw, mae hi'n bach yn clumsy, ond fi hefyd yn clumsy. Yn wedig fel pan ni ar periods ni, a weithiau pan ni'n synco lan, which is, we're not anymore. I don't know why I gave that information. Ond pan ni'n synco lan, mae double clumsiness yn real. Like, crazy, fel, I'll get up off the sofa and suddenly I'm faceplant, fel, Oh my god. But I would trust her with my life. Oes gen ti enghraifft penodol i Sam, neu?
Na, genuinely, sgan i dim byd bys fel yn rhoi not an emergency contact vibe. In which case, gad roi yn arall am Rach. Wythnos diwethaf, ethon ni sgio. Yeah. A as previously mentioned, mae Rach wedi wneud ski season. Yn coginio, yn yr Alpau. Mae hi'n gallu sgio yn dda. Mae hi'n gwybod be mae hi'n neud. Yeah. A chairlift should not be a challenge. Ma fe ddo. Ddim y bit yma. Gwrando pa bit. Pa fath o chairlift, sorry, gyntaf? Cos yw mae'n gwahanol... Is it the standard sy'n edrych fel sit? Yeah, okay, cool. Gyda'r, a mae barn dy lawr. Cos fi'n meddwl ti'n mynd i dweud y crazy ones lle ti fel angen rhoi fel dan y coesau and all those things, ond na. Na, ond hefyd, dyle reina eto ddim fod yn her. Ond cyn i ni hyd yn oed cyrraedd y bit ble ti'n eistedd lawr, nathon ni, oedd hwn sawl diwrnod mewn yr wythnos hefyd, nath ni sefyll tu ôl i Rach yn y ciw, a ti'n gorfod rhoi ski pass ti, ti'n cadw yn dy boced di, mae'n blipo, a ti'n mynd trwy turnstile thing yma. A wedyn, nath Rach, a fi genuinely ddim yn gwybod sut nath i wneud hwn, nath Rach cael un coes dros dy fe a gadael un coes ar ôl. Gyda skis arno. So a turnstile? Yeah. So they di'n... Literally, ddim yn even gwybod sut nath i wneud. Symud un coes mewn, stop o, gadael un coes. Nath hi fel split o coes hi, gadael un coes ar ôl. A oedd hi fel, oh, babe! Oh no! Stuck! A ni fel... Be fi'n mynd i wneud? wneud? O'n i'n absolutely baffled, fel, what the hell? Oedd e'n mor ffynnu, oedd hi'n trio codi coes i fel, well, that's not going to happen. Skis on. So oedd hi fel, oh my god, helpu fi yn clip o, a ni'n trio, a ni'n chwerth y gymaint, a ni'n fel trio cael ski hi mas, a wedyn nath, fel, merch cool yma o'r snowboard. Oh, yeah. Yeah, cool, legend. Saved her life. Yeah, yn clip o, a ni fel... So, is it, side note, ydy hwnna'n meddwl gone were the days, o ti'n gofio pan ydych chi arfer cael y stretchy things, a chi'n rhoi eich pas ar y diwedd y stretchy thing? Gone, mae'n fel magnetic neu rhywbeth, mae'n just yn beep off e. O, mae hwnna'n gutting. Sgano. Well, actually, mae'n way house. O'n i bai bod ti ddim yn gwybod sut i wneud yr... Well. Bydd hwnna di digwydd anyway, though. Poor Rach, mi'n gael rinse. Oedd mor funny. Well, sorry, ond mae'n really heiddi ar gyfer hwnna, cos hwnna'n the dumbest thing fi wedi gweld. A hi just i mynd yn stuck. A wedyn, oedd i angen cael y ski arall off, a ti'n gwybod beth? Yeah. Nes i just trio helpu. Nes i ddim hyd yn oed cymryd ffôn fi allan i wneud fideo hefyd, cos yna lot o fel angry French people tu ôl ni fel pwy yw'r idiot sais yma sydd methu wneud y thing. Dwi ddim yn idiot. Mae yn sais. Sa'n gwybod pa'n sy'n gwy. No, we can forgive her both. Ond o'n i fel, fi methu tynnu fideo ni, pobl yn mynd yn oed. Wedyn, a couple of days later, nath hi sgio mewn i fi. Well, we were kind of on a standstill, ond nath hi reverse o, knock o fi dros, ond mae'n gweud bod hi ddim wedi gwneud ar both pass. Gan i weld. A yn lle helpu fi lan, oedd hwnna'r black slope, by the way, ar ochr black slope, so oedd yn eitha serth. Yn lle helpu fi lan, nath hi just wneud fideo. So nawr, yr un tro, wel, nes i gwmpa dwywaith yn yr wythnos, oedd un o'n nhw, o'n i ar fel mogul thing, oedd hwnna fair enough, cos oedd hwnna'n anodd. A o'n yr ail dro, o hi di reverse o mewn i fi, a yn lle helpu fi, nath hi wneud fideo. Fair enough. So wedyn, nath hi cwmpa lot mwy na fi, ond, beth sydd hi yw video footage o fi ar y llawr, yn mynd, I can't do it, I can't get up. Oedd skis ti wedi dod off, neu ddim dan mlaen? Skis ti ddim wedi dod off unwaith. I know. Skis dan mlaen a cwmpa is the worst, I'd say. Well, yeah, falle, actually. Cos ti angen fel neud yr whole on the side. Yeah, fel rejigger. Ond na, oedd e'n ffain. Ond yeah, so dyna emergency contacts fi. O da, wel, falle rhoi fi'n lawr fel backup. Rhag ofyn. Yeah. Newid yn ôl i fel mam. Achos fi'n byw bywyd fi ar TikTok, mae'na ail trend hefyd fi wedi gweld. Yr un, you're so funny. So fel, pa mae pobl yn dweud bod ti'n funny, a ti fel, achos, a mae just fel traumas. Yeah. Oh. Ys gen ti o gwbl? Ys gen ti traumas? Well, yeah. Ys gen ti traumas? Fi eisiau mynd mewn i heddiw ar y pod, is a different question. Yn ei gadael yn therapy fibs. Fi actually ddim yn gwybod. Fi gallu meddwl am cwpl fi ddim eisiau dweud. Really? Yeah. Ti'n meddwl mae sexuality yn un ohonyn nhw? Yeah. Really? Yeah. Probably. Well, I mean, oedd yn
fi'n lwcus, oedd e'n lot llai traumatic i fi na mae fe'n gallu bod i lot o bobl. Yeah, of course. Ond relative i bywyd ti, ti'n bo? Relative i bywyd fi, it was a moment of drama, yeah. Just that whole discovery. Yeah. O'n i ddim yn meddwl bod fi'n hoiw. Really? Na. O'n i ddim yn meddwl bod fi bydda'n... O'n i fel, probably am, and that was it. Am ages o'n i fel, na. Yeah. Couldn't be Denial. me. Nes ti gweld fi? Ti di gweld fi nawr? Yeah. Same vibe. Yeah, Gay. yeah. Gay. Pam ti'n meddwl oedd ti ddim eisiau fel... Fi'n meddwl o'n i jyst yn gwybod bydd y bywyd yn haws os o'n i ddim. Yeah. A o'n i'n digon fel attracted i dynion i... O'n i ddim yn fel... Fi wedi cael cwpl o boyfriends a o'n i ddim fel... Oh my god, fel... O'n i ddim yn fel massively conflicted a ddim eisiau bod gyda nhw achos o'n nhw'n ddynion. At least at the time, o'n i ddim yn teimlo fel hwnna o gwbl. O'n i ddim byth yn teimlo fel bod fi'n... Tymod... sa'n gwybod dweud calwydd wrth nhw yn y dim byd. Because I think mae pobl yn meddwl hwnna. Yeah. Oh, living a secret. Oh, bless him. She lied to him. O'n i ddim. In fact, o'n i'n ar y pryd, especially gyda boyfriend fi, o'n i gyda am spel. Yeah. O'n i di gweithio fe bod fi'n bi a stuff, as I genuinely thought at the time. A o'n i really eisiau... O'n i really eisiau bod yn straight. O'n i fel, bydd hwnna'n gymaint haws. Yeah. Bydd hwnna'n... Even though o'n i ddim yn even hollol siŵr am fel plant a stuff ar y pryd, ond o'n i just fel... I think pan o'n i gyda fe, o'n i'n teimlo fel, this is my last roll of the dice to have like a normal life. Fi ddim yn rhagweld, bys o'n i eisiau mynd mas gyda'r bachgen eto ar ôl hwnna, which nes i ddim. Nes i'n mynd ar fel couple of dates a stuff, ond few and far between and not good. So, o'n i just fel... I was willing it to... Oh my god, o'n i'r un fath. Falle ddim willing it, o'n i'n idealiso hwnna gymaint. O'n i'n idealiso cael babi, priodi and all that. Yeah. A achos dwi ddim yn fatha... Y peth cyntaf ti'n meddwl am yw... Wel, yr unig peth o'n i wedi gweld o gwmpas fi, o gwmpas priodi a babis, all straight couples. So they're just ddim yn fel ideal i fi. Yeah. Bod hwnna'n gallu digwydd gyda menywod. O'n i ddim yn nabod unrhyw menwod hoiw in real life. O'n i ddim yn nabod dim un. A o'n i hefyd, definitely ddim wedi gweld unrhyw enghreifftiau o deuluoedd. Gyda dwy fenyw hoiw. Na fi. A wedyn o'n i wedi sort of dechrau gweld pethau ar YouTube. I really lent into the sort of YouTube lesbians kind of fel, okay. Rosa Rosie. 100% Rosa Rosie. Yeah. A... Hyn oed nawr, fi dal yn dilyn nhw. Yeah, a maen nhw'n cael babis. Maen nhw wedi cael babis, a maen nhw'n, tymod, yn deulu. Yeah, fi'n meddwl dyna fel, actually, na ti'n dweud, Rose a Rosie yw'r pobl yr cwpl lesbian gyntaf fi wedi uniaethu gyda. Achos o'n i fel, yn amlwg oedd ffyn ffrind fi, oedd hi wedi dod mas, oedd hi basically cael ei fforsio mas, yn weddol ifanc, fel 15, I think, yn ysgol. Ond o'n i bron ddim yn uniaethu gyda hi, cos o'n i ddim yn teimlo'r un fath o gay. Yeah. Mae hwnna'n swnio'n weird, achos oedd hi'n mor fel, oedd hi'n gwybod bod hi'n hoiw. No bechgyn, ond o'n i dal i meddwl bod bechgyn yn attractive, a o'n i ddim yr un fath o lesbian o ran fel, mae hi'n fwy butch, a fi'n fwy femme, etc. O'n i just ddim yn uniaethu gyda hwnna o gwbl. A so wedyn gwylio Rose a Rosie, fi'n cofio gwylio fel the first videos a pethau, I was obsessed. Obsessed. So mae'n diddorol y ddau hon ni wedi cael profiad tebyg gyda nhw. A mae gyda Rose a Rosie, mae un ohonyn nhw, Rosie, yn bisexual. Ydy, A fi jyst yn cofio hefyd cael moment o, okay, actually, turns out, os fi'n bi, which o'n i'n gwybod bod fi, o'n i fel, well, neu o'n i'n meddwl, o'n i'n gwybod bod fi'n attracted i menwod. A o'n i fel, oh, so turns out, mae hwnna'n opsiwn anyway. Ti'n bod yn bai am y mas gyda. Exactly. A penderfynu bod gyda merch. Ond dwi ddim just yn fel... Ar y pryd, o'n i'n meddwl, okay, fi'n bai, mae gen i'r opsiwn felly o fod gyda dyn. Na i trio hwnna. A wedyn... crash, it all comes down achos ti'n sylweddoli mae'r gymuned gyda lot o biphobia. Loads of biphobia. Loads o biphobia. Yeah. A dyw e ddim yn dig. Na. Obviously. Mae fe'n really wrong. Fi'n teimlo really wild dros pobl bi weithiau achos mae nhw'n cael biphobia from all angles. O fewn y gymuned ei hun. O fewn y gymuned. Tu hwnt i'r gymuned hefyd, achos mae pobl tu hwnt i'r gymuned yn dweud, ti jyst yn neud am sylw. Ond mae pobl o fewn y gymuned yn gweud, well, actually, okay, na, ti ddim yn
you're not really one of us. Yeah. Mae'n anodd bod, pan o'n i mewn perthynas, oedd yn straight, o edrych yn straight o'r tu allan, ti ddim yn, you're not perceived for your queerness o gwbl. Exactly. Mae'n Which ar y pryd o'n i fel, gret. Yeah, mae'n cymryd i ffwrdd o fel hunaniaeth i, fi'n cofio pan o'n i'n gweld y bachgen blwyddyn diwetha, o'n i'n teimlo mor detached o pwy o'n i, a mor detached o'r gymuned o'n i'n rhan o am fel 5 mlynedd yn blaenorol, cos o'n i'n gyda merch. Oedd e jyst yn teimlo'n really fel brain chemistry altering i fod mewn perthynas syth. To the point where I was like, no, this is not for me. Fel, ond mae yna pobl sydd yn bai, a mae hwnna yn that is their identity, ond maen nhw dal gofod mynd trwy'r fel shift yma o bod fel, am I still accepted if I'm with a man? Neu twod, ffordd arall round. So, yeah. Yeah, definitely. Mae'n un diddorol, mae'n un really tricky. A wedyn, fi'n teimlo wael, achos ti'n meddwl sut mae pobl yn dweud fel, ti wedi clywed y dywediad buy now, gay later, fel buy now, pay later. Mae'n buy now, gay later. Okay, A fi fel, na, mae hwnna'n wrong, mae hwnna'n messed up, Yeah. Yet, here we both are. Living ever. Here we are. Ond mae'n gallu bod yn esblygiad. Exactly. Ond mae hwnna mae'n siŵr, cael effaith ar bobl fel tu hwnt i'r gymuned sydd yn edrych mewn yn gweld ti. Ac oedd e ddim yn fel, o'n i just yn fel deny o'r ffaith o'n i'n hoiw all along. O'n i genuinely just heb fod gyda bachgen ers o'n i'n ifanc o ran profiad fi, so I just wasn't sure. Fel, a sa'n mynd i dweud carwydd a dweud bod fi'n hoiw os dwi ddim, achos sa'i chwaith eisiau fel cymryd i ffwrdd o identity pobl arall os nad ydw i'n. A mae yn spectrum. Ydy wir. Ond mae fe, ti'n gwybod? Ydy, popeth mewn, literally popeth mewn bywyd yn spectrum. Ti'n mae rai pobl yn mynd, na, dwi ddim yn spectrum achos fi'n 100% straight o fi'n 100% gay. Ti'n fel, that's still on the spectrum, idiot. Oh my god. Ti'n gwybod pobl yn gweud no, you can't. Well, I'm not on the spectrum. Ti'n fel, ti'n just really bell un pan o'n Yeah, that's the whole point of a spectrum, babe. Oh, Jesus. Talking of lesbians, sure, dyma'r pod. Lucy Dacus. Ti'n nafod Lucy Dacus? Mae hi'n boy genius. Ydw. Pan weles i'r enw, o'n i fel, ddim yn siŵr. So mae hi'n rhyddhau solo stuff hi, yn fian. Fi'n meddwl mae'n track mas i Gwen, actually, Valentine's Day, apt. Ond mae'r promos amdano fe yn cynnwys fel line-up of all the queer lesbian icons. No way. So mae Naomi o Muna yn y fe. Tywa, fi'n meddwl mae hi'n sais, right? Sydd yn mynd... Na. A'r TikTok gay yna, sa'n gwybod enw hi. Ydy Tywa mynd mas gyda Renee Rapp, o fe made that up? Falle. I don't know. Ond mae hi mewn lot o'r fel cool and lesbian clips. Yeah. So fi fel, diddorol. Cos o'n i ddim yn... Sa'n gwybod os mae Lucy yn gay. Surely. Or maybe she's just a friend of really dag a lot of pobl. Well, mae'n at least involved yn y byd yna. Ti'n gwybod pan ti'n gweld loads o fel cool London lesbians? Yeah. Weithio fi fel, beth hwnna'n like, that'd be a fun life to live. Fod yn y mix yna. I don't know, achos what would be cool about it? Just i fod fel... Fun mynd mynd allan loads, ni'n boring, ni beth yn mynd allan. Fi ddim yn licio mynd allan. Fi'n gwybod, I know, just neb eisiau mynd mas. Os ydyn nhw just yn fel licio mynd i'r caffi in the daytime, ideal. Falle ni yw'r cool Cardiff lesbians. No, we definitely are. Fi'n meddwl bod ti mwy eisiau bod fel the L-word, fel maen nhw just yn mynd i'r caffi bob dydd. Ideal. Yeah, achos I'm in that time of my life now. Gotta think, the cool London lesbians are like early 20s, right? To mid. Well, faint oed yw fel Catty a... Easy late 20s. Yeah, we're 30s and onwards, babe. Mae rai honno nhw definitely oedran ni a hun. Rai honno nhw definitely O fi just yn meddwl fel fi'n settled. London has never appealed to me. Ti'n just ddim. O'n i wastad yn meddwl bys ni'n cael stint yna. A ni'n meddwl, falle na ni'n sabbatical yna neu rhywbeth. Sabbatical? Ond na fi'n meddwl, falle, felly gweld fy hun yn neud hwnna'n Manceinion neu rhywbeth mwy. Yeah. Manceinion yn cool. Yeah. I don't know, fi mor fel, mae bywyd fi mor settled. Mae popeth yn bywyd fi fan hyn nawr. A mae'r thought o fel mynd i ddinas newydd lle dwi ddim yn nabod yn rhywun yn scary. Fi'n nabod cwbl bobl yn Llundain, ond ddim yn fel...
digon dda I fel, like, I'm going to have to build a whole new life there, ti'n fi di adeiladu gyrfa fi, contacts fi o fewn y gyrfa, mae teulu fi gyd fan hyn, mae yna lot o bywyd fi, bys ni methu byw hebddo. Ie, ond bydde ti'n gallu gwneud stint bach rhywle arall? Wyt ti'n rhaid i byw yn rhywle arall? Yn uni o'n i yn Bath. Ie. Ond, ac yn ein cario, o'n i moyn 70 Bristol ar ôl hynna, ond wedyn obviously nath dad farw sy'n sydd ddod adre, and I just never bothered leaving because I started building a life here. So, I don't know, fel sabbatical, I suppose. Fel bod dad yn gallu dod nôl. Mae'n anodd mynd off fel fuck off pan ti'n serial monogamous, David, let's be honest. Well, there we are then. Diolch am hynna. Nice. Ti'n gwybod beth though? Pan nes i mynd off a byw yn Barcelona, I was in a relationship at the time. Guys, os ti ddim yn gwybod yn barod, nath Catrin byw yn Barcelona. Ni mor quirky a cool. More quirky. Cool. So actually, not necessarily. I mean, gallai ti mynd off a gadael bod ti mewn perthynas, but honestly, well, that's the thing. Can't recommend it because it doesn't help. That's the thing, os o'n i moyn neud hwnna, obviously bys fi a Sam yn mynd efo'n gilydd, so bys rhaid i hi newid bywyd hi, a mae hi obviously yn edrych ar ôl dad hi, so it's just not, and it's not something I'm fussed about. I just don't have the awch, to be honest. And why I brought Lucy Dacus and this iconic moment up yw, achos fi'n gwybod oedden ni'n scared bys y 2025 yn gweld RIP, pop culture, lesbian renaissance. Sapphic Renaissance, Fi'n teimlo fel, mae dal yn gryf so far, a dyma bach o boost iddo fe. Diolch, Lucy. Diolch, Lucy. OK, fi'n mynd I fynd a gwneud fy ymchwil fel lesbian bach da. Da iawn. Yeah? OK, great. Hefyd, I can't die out eleni. Mae'n gormod... There's strength in numbers, a mae'n bloody loads o lesbians da mas na ar hyn o bryd. Da, as opposed to lesbians drwg. Na, fel, like, high quality. They're making good content. They're making good songs, good stuff. Fi eisiau TV programmes. Mwy, yeah. Just normal, not sexualised through a male gaze. Fi eisiau un Cymraeg. Falle dyn ni sgwennu lan rhywbeth. Fi di siarad â Lois, my friend, Lois Gwerthian. Another creative outlet you're starting without me. Ti just, sorry, ti methu rhoi cap ar y creadigrwydd yna. Well, na, ond ti'n gallu, ti'n burnt out, babe, ti di dweud. Literally, as soon as I walked in, burnt out fi. Na, mae'n fine. Fi'n mynd I ail... Well, so what, we've got a lesbian over here that works in telly, so falle dylse 2 audio girls back on nôl a little bit. A gofyn bach o gyngor. Na, mae hi wedi bod yn the cogs have been turning, ond, fi ddim eisiau reality show, fi eisiau drama. Oh, okay, I'm out. Ond gallwn ni dal fod yn rhan o'r... I'll be cynhyrchu. We can be consultants arno fe. Yeah, okay, cool. Bydd hwnna'n good. Yeah, bydd hwnna'n good. Yeah. Fi eisiau bod ynddo fe. Fi eisiau actio ynddo fe. Fi'n meddwl reality, though, dyna beth sydd fel argoll yn y byd Gymraeg, fi'n meddwl, mwy o reality. Fel, nes ti lyfo Môr o Mynydd, do? Do, lyfed it. A mae angen mwy, o'n i'n caru Tan yn y goli, o'n i'n meddwl hwnna'n really good, mwy o stuff reality. Mwy o stuff reality, ond hefyd, does dim di bod drama, heblaw pobl y cwm. O, fel ti'n meddwl fel... Na, mae lesbians all round hefyd fi'n meddwl. Ddim di bod yn gwylio fe, ond fi'n meddwl bod eisiau drama fel... Ti'n cofio gwaith cartref? Ie, o'n i yn o fe. Beth? O'n i yn gwaith cartref. What do you mean? Fel extra. Oh. I think I might have had a line though. Nath nhw ffilmi fe yn yr ysgol drws nesau I ysgol ni. Oh my god, let me tell you a gwaith cartref story real quick. Oedd e pan o'n i yn phase o back home o gwallt fi. The whole gwallt? Well, dim really. So oedd e'n... Literally used to call it the booth. So oedd e fel ffasiynol lle o'n I o. Can't believe you. No, literally, the Cowbridge thing. Oedd I fel... sgrensio lan y gwallt lows a back home o fe, so the mas fan hyn, I trio ffeindio llun. So o'n i yn y phase yna o gwallt fi, a ni ar gwaith cartre, a rhyw bwynt o'n i mewn cinema yn dosbarth celf, a we went for a take, a wedyn nath nhw cut o, a wedyn nath rhywun reid sort of side note to the radio, a wedyn nath person make-up a colur ar gyfer Loren dod mewn, a dod yn syth at ei dechrau comb o gwallt fi mas. O'n i fel, achos oedd y gwallt yn mynd yn y lens, oedd e mor... so dyna oedd gwaith cartre. A hefyd, oh my god, pa gath ni wardrobe amdano fe, so pan nes I ar diwrnod cyntaf nôl wardrobe, nath yn rhoi sgert lawr I bloody ankles fi, ac o'n i'n rhywun oedd yn fel clymu lan sgert fi. So they're literally fel lan I fan hyn. So fel Britney Spears, Baby One More Time. So ni yna fel roll o lan y sgert yma, just to get a little bit of calf in. Oedd e'n awful I fel pwy in the 21st century sy'n gwisgo hwn.
Ridiculous. Ges I loads o hwyl, actually, neu gwaith catcha. Oedd yn lyflu. Do, lyflu da. gyda catering. Ti'n cofio cymeriad Hannah Daniel? Fi moyn gweud to enw hi oedd Becca arno fe. Sa'n bod, oedd hi a'r chwaer hi hefyd. Rhian Blythe yn chwarae cymeriad chwaer hi. Oh, yeah. Fi moyn gweud to Becca oedd enw cymeriad Hannah Daniel. Anyway, that was an awakening. Fi methu cofio, I don't think I even watched it. Blonde pea t-shirt. Fi'n cofio fe fel y ddoi. Yeah. Okay, Law fi'n enw. meddwl. No, I'm pretty sure ddim Becca. Ond oedd hi ar hwnna di cael perthynas gyda cymeriad o'r enw Argyfwng. Cos oedd hi'n fel mewn masgar bachgen, oedd hi'n really cool anyway. Oedd fi'n barod fel, pan fi'n meddwl bod y cymeriad yma mor cool. Yeah, why? I wonder why. I wonder why. Gaydar is going off. Literally sporty femme. Oedd hi'n PE t-shirt ar y rhaglen yma. A wedyn, oedd hi wedi dechrau mynd mas gyda merch arno fe. A o'n i fel... Nathon nhw fel my God. cyfeirio ato fe o gwbl, it just sort of existed, a nath neb dweud yn beth. No, it kind of was a thing, ond oedd hefyd achos, obviously, oedd e'n drama, so I want to say, oedd hi'n chwaer I un o'r cymeriadau eraill, falle oedd hi yn barod wedi bod gyda, sa'n siwr. Yeah. Ond... See, fi just moyn, yn eich drama chi'n neud, lois, mae'r drama mae lois yn neud, fel, the lesbian relationship just needs to exist. Heb, without it being a massive storyline. Wel, fi eisiau lot ohonyn nhw. Fi eisiau fe fel L-word kind of thing, ble mae yna lot o gwahanol. I want everyone to be gay. Ond dim y storyline yw bod rhywun yn gay. Maen nhw just yn gay, and storylines happen to be part of their lives. Yeah, sure. Ond, wel, ar y thing yma'n gwaith cartref, oedd wedi troi mewn I fel domestic abuse storyline. Why do they always have to end up abusive or dead? Yeah. Like, come on. Happy ending, please. Yeah, does dim happy endings I lesbians. Beth. Really? Well. Let's write them in. Yeah. Yeah. Amser ni. Okay. Catrin. Be sy'n ni, mae'n dydd Mercher heddi tra bod ni'n recordio. Ydi. A felly dydd Gwener, mae fe'n Valentine's Day. Dydd San Ffolant. Yeah. Santa's Dwynwen. Na. Take two. Well, suppose. Mae os ti di ffuck o lan Santa's Dwynwen. Yeah, dyma'r... Chance for redemption. Yeah. Bys be yw plans ti? Wel, hefyd, achos, as mentioned previously, fi yn mynd mas gyda sais. So, you know, oedd hi fel, Santa's Dwynwen yn rhywbeth newydd. Cool. Quirky. Ond fi'n gwybod, mae fe ddim achos bod hi'n meddwl bod e'n massive deal, ond fi kind of yn gwybod bydd ffrindiau hi gyd fel, you doing anything? So fi ddim eisiau hi fod fel, no. So, bydd Rach yn dod draw diwedd yr wythnos, a ni'n mynd I gael noson mewn, coginio. Cozy. Sous chef. Yeah. Neith hi coginio, to be honest. Ond na I obviously helpu. So, ni'n mynd I fel 3-course meal bach. Ti'n caru 3-course meal? Caru 3-course meal. Jeez. Ni weithio ddim yn cyrraedd y pudding, ond usually, Cos mae'n mor trochus. Cos mae'n, Swmpus, yeah. So, ni'n mynd I gael steak night nos Wener. Oh. I know, I've lost some of the lesbians there, because I'm going to be vegan. Yeah. And good for you. Yeah. A ni'n mynd I gael scallops for starters. Wow, ti'n really mix o lan surf and turf yna. Yeah. Nice. Yeah, fi di bod eisiau cael nhw spel, so... So be does it, potentially? Rhywbeth ysgafnach y bosib. Mousse. Yeah, lemon posset. Ni di siarad am lemon posset o'r blaen. It's obsessed. Yeah, neu fel lemon tart. Lemon tart, nice. So dyn ni yn mynd I, not to trump your meal. Chi yn mynd mas? Yeah, ni mynd I 6 by Nico. Ydych chi? O'r ail dro. Fi di book mewn ar gyfer y fwydlen yma. Murder Mystery. Murder Mystery. Methu aros, a just to add to the gamey vibe, dyn ni wedyn mynd I Chance Encounters ar ôl I chwarae board games. Oh, no, nice. Yeah. Mae'n really wholesome. Yeah, so sa'n gwybod actually os yw fel... So mae fe Murder Mystery, right? Os sa'n gwybod os chi actually yn neud yn y bit. So maen nhw'n dod â pethau mas gyda pob pryd o fwyd that is to do with the theme of Murder Mystery. So I'm guessing maen nhw fel clues o pethau. Yeah, mae'n sort of beth yw fel Murder on the Orient Express kind of theme, yn dyw e? Yeah, so mae'r bwyd yn fel, it could be from anywhere, dwi ddim yn fel... Mae'n edrych yn Frenchy. Yeah. Which makes sense. Yeah. Ond, yeah, so we'll see. Ond fi, tro diwethaf athyn ni, gathon ni'r Amalfi, so Eidaleg, oedd e'n stunning. Lovely. Oh my God. There was one course that was not for me, oedd e'n noci, oedd e'n really fel swampus. Yeah, bach yn stodge. Yeah, bach yn stodge, so ni ddim yn... Ond the rest, oh my God. Ac o'n i'n eitha pleasantly surprised, o'n i'n teimlo'n llawn ar ôl gadael, bod y dishes fel hwn.
So dyna yw plans ni. A wedyn, weekend o'n neud dim byd, achos erbyn hynny byddai ar fel day 12 o gwaith. Oh, intense. Hwna'n intense. Weekend off, methu aros. Hwn yw penwythnos olaf fi yn y tŷ cyn bod rhywun all yn symud mewn. Pwy sy'n symud mewn? Nes ti ffindio rhywun? Yeah. They went for the peach. Oh, good. O'n i yn worried. Does neb... Fi ddim yn gweud bod pawb yn dwlu arno fe, ond does neb yn cysau gymaint o ti. No, that's fine. I'll claim that title. Gai wobr amdano fe. Yeah. Obviously, pai torri GDPR nhw, ond sy'n ma nhw? Wel, fi wedi cyfro nhw unwaith. Merch tra hyn. Good. Bringing in the feminine. Yeah. Feminine vibes. Fi wedi cael all sorts yn byw yn y tŷ yma. So... I'm not sure to cael all sorts yn dod i gweld ni fel, Na, nes I narrow fe lawr, ti'n gwybod. Yeah. I sort of... Filtro fe trwy twmffat. Yeah. So, gen I weld, ond byddai'n neis fi'n meddwl. Yeah. Ond mae hwnna'n golygu, mae'n rhaid I fi wneud os o sortio pan oethos yma. A hefyd, ydyn nhw'n ymwybodol bod ti'n seren o podcast ac felly pob wythnos bydd random stranger yn dod draw a braidd nhw fod yn dawel? Ish. Na I redeg hwnna heibio nhw eto. Fi'n meddwl nes I sôn. Na I sôn eto. Na ni gael fel recording in progress fel golau yn off. Yeah, byddai'n fine. Byddai'n fine. I mean, TCBRT, you can do what you want, babes. Well, maen nhw'n byw yma, maen nhw'n hawdd nhw yr un peth. Ond, you know. Yeah. Derek Barry. Let me record on a Barry. Iawn. She seems really excited. Na, mi'n aedd fod i'r Barry. Am un special episode. Mae just cos ti yng Nghaerdydd anyway most of the time. Well, dim really, ond sure. Ond well. Be ti'n mynd I dweud? Sorry, nes I stop at the end of tracks wedyn ni. Right in my tracks. Ti'n gwybod beth allan ni wneud, just I orffen, ti'n gwybod beth allan ni wneud I Gwener, dydd San Ffolant? Fi, a Rach, a mam fi, yn mynd I gael gwers colir. Yna'n nice. Cute. Mae'n really cute. Mae Rach ti cwrdd y mam ti loads o weithio do efo nawr. Wel, tair gwaith falle. Mae'n nice little like bonding. Mae'n cute. So, ni'n mynd I, achos oedd mam eisiau cael cwpl o wers I colir cyn. Y briodas. The aforementioned big event of the year. The big event. Yeah. So, sy'n meddwl sy'n really sweet, cos mae'n just eisiau cael bach mwy o hyder ynddo fe. Yeah. A sort of Rach separately di sort of sôn mwy neu lai yr un peth fel, bydde hi'n eitha hoffi. Ti'n meddwl, gwybod sy'n gwneud colir bach mwy. Fi'n lwcus, achos bod fi wedi gwneud stwff teledu'r blaen, fi wedi cael gwersi. Ti just yn kind of hefyd fel, ti'n gwylio rhywun all yn gwneud and you just pick it up. Unrhyw'n gwylio clips o pod yma mynd I fod fel, what? Okay, if you say so. Ond fi ddim yn fel... Sa'n rhoi loads mlaen. Na. A the thing is, fel fi... Pryd bynnag fi wedi mynd I make-up artist cael make-up fi'n di wneud, I've never liked it. A fi wastad fel cymryd rhywbeth off a ail wneud rhywbeth, achos ti mor used I sut ti'n wneud dwi'n am dy hun. It's like a process Wel, dyma pan fi'n meddwl mae'n syniad eitha neis I gael gwers, achos ti'n kind of gweud, wel, dyma'r math o beth fi'n hoffi. Os ti ddim eisiau fel loads o slap, whatever. Nice, so, nice. Dyna ni, San Ffolant. Cute. Wel, joia dy San Ffolant. A ti fyd, edrych mlaen I glywed. Na I roi full review o'r 6 cwrs. Yeah, please. Course by course. Course by course. Course by course. A nawn ni weld chi wythnos nesa. Wythnos nesa. Ta-da!